to kurbana. Süter bitimin o yulantarda, o yulantarda. Gülünü kurduktan, gülünü kurduktan. Yetin yoksa lor, mesleğin sada lor. Kalkıca anyakı. Hedike olu Kastini günü atar büt büt birge ol barita aspıta bu sirge. Ulan toyum bu sirge biyge bu ülke he. Bu stüdyaga bu ırdık gitara da uğulugar, ırı toyu karılıgar, hayan dağını tenge hınyan ilan denin arabut. Otun sıl sağılan müt kemnerem. Ari dağını kihaka billen tur otun tehe de hınyanan taksı ufutinin ari duğusun. Tırdak bu lay çülelerge hamnerga toksunyayga kırtık biyge hınyan ilan onan biyge bir evit hayan dağını hege hınyan argıtıgar eme köme buluğa denerine bit. Onu tağını hınyana hınyana kırtık bile bitin eme hangatan kırıyor. Ara хатын күрәчләр бит кырытык омас көрән билләкәт булу кимнәх телен ролларын бүген биһиге кине гетүле хәттерен кине гетигер белерин кватерин келдер хәҗәр җанның ролларын робот аның бар гетер сәтегүл төкәһеннән дәвәт итәсәнә нәрсәгә хәй. Аһа бүген кырҗык аттан 2-нче 16 хәл биһигә дидүбүт дидән кине хәл белерлән сахабы сәрегә улы сәлбәк кине дә тагыста тәннән кинегә әлбәк уларилар да тагыстылар ванда ылыкта хүләләр бар булулар. Онан биһиге бүген Onyur komandalar bütün kıtta bilseğin, ara hemen sana var biri alız, Sergek Bulgen'in de erine bilir. Tere basın, tıran basın komanda, bak alızda. Komanda mı tatil gün? Komanda mı tatil? Tıran mı tıran mı tıran mı? Ilıktar diye. Ilıktar diye. Ota patik, işe batık cennan turu bukut gel. Sen cera attın kendileri tıran. Ne komanda mı tatil? Aptak! Korkun! Аптақ дұрған, онына ұлықтыр қаманды ден болылыр. Бүгін рахатын бұ қаманды тоғаманның артақтырын бара әсереді қып болу, бұ екенелер, бәлір өләбі қамнабыд, өләлі ғымны әдет кейнелерін артырына. Ұлықтыр сериал ғоньябыд артыстыр, ұлықтыр кейне, ұлықтыр қамандыға керін оролыр. Айсен Лугинов, әтісті әмілік теққан. Команда кеткәшілің тәбілесендері мен Сахаяна Алексеева. Онна бұл сериалға мен бір жүгей ролы толыр бұд Пантелеймон Габышам. Онна бұл кейнаға мен эпизоды көрі ғылды бұд Таисе Федотыван. Ұлықтар сериалға, онна жа Аптақ Дұрған ден. Аптақ Дұрған кейні туғының бүгін өсі үші дүбіл сияқпет. Бұл кейнаға үлелес бет, онна тон оңа бұд артыстар мей балылар. Онан ахади. Бесемет басантыран Катя Яковлева, Катерина Яковлева, Катя Бәтін бәтін қамдағын түгін емек әпсеға. Салғы Евгений Пивоваров, әме бір кені білдер әртіға. Тенді әме бір саға театырын әртіға, онына кейінаға таланын ақтық, оңнер әртіғыз бұт Наталья Слепсова Корякина. Онына таланын ақ оператор Ион Иванов. Бүгін бірі сөйлеттер оларында. Чабарғытыр өсеті өлітіу кеға болуын, онына бұ кеға бігінгітері Қасырайым үшуге. Күнді ағы өләғет бітті. Хынен өбіт. Әйге Сақан Националик өлдерінің қампанияға өлжетті келендір оғыт. Бүгін кейі әбігі өнің өбі көрілі өбіт. Тұл ғабыт. Үнкілі әбіт. Оңына білен тұры білігетін бұт үлгеға тұрғытан көрі құрттен бігерін әбіт. Бәлемгет. Бәлемгет. Тұл ерден итумнамын, тұлапын тұлынан оттамын, тұғынан түнна қалыпын тұтқағын баппын. Келер қомыр сана бар, келер екі түқті бара, келерден сұрды қарға мәк күз пәппен. Мәпкіз пәппен бейге бастығы түйімі ғар еуді отыр. Сөйті көлі түйі кәйінден, оның бүгін бұ кімнен қылын лылыр олары дейін етер жоңға бейге құрыды бұд. Ол күрдің сақат аламына қытшаты, бұ маңның үшіге гитараға өнді бәлірі лылыр олаттар. Дмитрий Лаппаров Димахан, оның Андрей Захаров. Оның бүгін бейге гитары да қолдақ, маңны күрі алыптақ, аяндағының бейге кейбет сәркеқ болды енерді. Құлықтан берін күртіқ, наға долгыйман ең, олар долгыя қалар ауап қығыла. Бастығы түйімеге сағалаты бітті?
Бубастыгите мяхпет биге буквалар бутнам болуга буква подушки якуск акаунак гетертик буквалара. Мани шугади билеген лигитинен мириен хаяндаган лигитимиден билектахет буханду буквалара харахатын симен уронго тонне мини итибар петтеби хорию гутугар мантан тахардахатын битте хорию бутнулуу буквалар. Те чөдү бастан тутан корин билейт буквалары. Тонго любит. И буква работает такие. Ики ким, ики а, им бар булун хапамади. Тубутигар хаптилер. И не уну, он и юну бук хаяхтин сэп. Бого ёхтин сэп. У буква халу рабахидя. Дейку раш тун тирмика дурюкка. У буква ден ариданы бу атага туара бар буттен. А то и буква на аглингаре. А ви у буква бахидя. И буква лохка виске на бахидя. Эм би ану булгаярынди. Тене. Алар дуват. Ага, бастан туран ачкады. Иллыктар Хамандага берекка. Иллыктар хамандага билеген 90 секунде берелер, сэп. Ага, 90 секунде егер эге коридор гитин бантан костанго тарихта. Кетти бит, да? Тадан. Тадан. Бэн, дам кулгам ханжырду, ачка ханжырду дэн, да? Ча, бэлэм гэд? Асен? Бэлэм гэд, а? Би 90 секунде нэ кетэ бит. Чара 90 секунде егер тэхэл бэхтэл тахарар бэ кетэ дэд. Саман, идти берем. Берем, мы кетем. Кебе и тугунан атрари. Сова. Сова дентал, чара кор дюбит. Вас такой буква тасит, тан саландар? А чек буква лары хунан кумбил, хам берем ди. А не. Так. Эбрастин и нотр. Карты басу тохто до хенера. А буквально бунук подох пинде. Те каратык, тут было, блин. Разминка куда было, все. А вот хинда, блин, буквально на альбах терет, ну каратык, чем считать, а вот джихин имитя это джигин. Те было, на чем были, маны когда вот. Так, а на искус ломбарду хок ты дикую. Ага. Бахас, Эдик. Меха буквально бунук подох пинде, ну хинда, ну хинда. Луж, он никогда роду кабит, ага. Kerjaan kerja duit je, itu ni boleh tak? Jika tu, macam tu tuh siapa boleh? Bukan orang betul macam ni, mana kileran ni? Beliin serata buk kileran beri apa? Baratun baratun agak dengan hal-hal. Bu mana ni wal? Aci kalau kita mesti dia yang kerja. Oh, mana kita ni hal? Oh. Ya, bu mana ni kualan macam ni? Kerum bawa buku itu ini kalle. Oh kalle. Jadi apa halusnya? Bubi hari administrator but Edward Wall tergian terkant tu tunulah buluh tangan tapi bukan arah ke getir kerum dogi dulu lah. Betara kalle. Sebenarnya tuhan sekinde, tuhan sekinde yang terhal bakal tahar lalu tiap. Belum ni? Jadi bu mas hangai itu dah. Aha, beli kan hangai itu balik. Jadi kulunu kestir keterjen. Тогон секунде бит. Хас. Хас бол батах. Эсе бидде. Кулумну кистир көтөр. Табар дубат. Муско октары мяксын аты ким эти? Талтала мяксын. Талтала мяксын. Талтала мяксын. Жара. Жабу баға бүхірігі бас буквы бар талар. Ана. О, жа. Ана. Ана пантелемон емелар бұла де. Тал ден. Тыва. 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 Алыр балыр. Тыва. Алыр. Бұты, бұты. Сақаяны бәғар аны қалдыры. Бұты. Пантелемон еме аны көп дүйрі. Икке а, тал, тал. Үл бұқ оны көп дүйрі. Бұл жа бір, а бұл жа. Аны ұлында. Бұлым, бұлым, бұлым. Бір а бар. Пантелемон икке аны тұнылдыр оғын. Үл нада. Бері сақаяна бері аны. Бей? Үл бұқ оны көп дүйбіл. О, жа. Қытатында, қытатын. Үл бұлым. Алар дұбыт. Ты бұқ оған тұтырс Түгін тұтыр. Сәп, арды білген түгі сетер дебет туымы толыр дұбит келдері. А? Түгі сетер дебет туымы толыр дұбит келдері. Том. Том. Сер, том. Сер, сер, сер. Сер дені көр дебет. Так, сер, үс бұқы. Үс бұқы ба Тасяға, И бұқы ба Пантелемонға, Э бұқы ба Сахаянаға, Үр. Айсенға, Үр бұқы ба. Сер. Үс, үс бар, мә, үс. Үс бар дұжы, Э. Ине бұқылым. Ине бұқылымда, үс бұқылар. Сер ұнығы бұқылым. Э бар, э бар.
бір бұқуаныз әстен болар. Жә, жә, бұл беремеған бүттеді оттыр. Бұды, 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 бұды. Бұлында. Бұл жүгі бұқуа. Әй, жүремен бүттесем аларына көмейді. Бұлым, бұлым. Бұл Арен көрірі бұнда чекуіністін барыңы. Эді, үй. Үй бұқы. Үй бұқы. Үй бұқы. Үй бұқы. Үй бұқы. Үй бұқы. Ашқалар бұтын ұтырыл қаманды бұтыр беремет. Аха, бұл бақ бұқы баттын. Қасы жүйінен шесі тағы таузымдағыны бартыр бақ бұқы болар үші емет. Бұқты көсті оқырақ. Жәп, аны Кетір бұқы ола. Бәлем кетті? Мөші, мөші. Аптақ дұрғандыр бәлем, нәр? Бұқы атын бірақ пақыт, бұқы атын жыл дұрған. Жай бейді құрып бар. Жәрі бір үйті бұт, біреме бітен үйті қыққан тұғын сөкінде. Аңя бұтың тұқ болу дейлдері. Оғыз. Оғыз сені көрді бұт. Кімден салынды? О бұқы Катя, ғы бұқы Женя, У бұқы Таша, С бұқы Ион. Атағын ей? Бәл тұтағыр, бәл тұтағыр. О, о, ғылғыта? Бар, бар, а. О, бұғылғыта. Маңа, қос кәлі. Әне кәлі. Әй. Оғыз ғы-ғы-ғы бар ме, ғы-ғы бар. О, бұғылғыта? Татым күт, татым күт, татым күт, татым күт. Көмелі. Көмелі, көмелі. Құрақ бағыра. Үй, ү, бұты көй, ү, ү. Үй бұқыны тұрсын тұран және. Бұты көй бұ. Ү, ү, қандыр. Қандыр бұқынады. Бұл, ү бар, ү бар. Қандыр бұқынады. Оғыз, оғыз, те олар дұбыт, олар дұбыт, олар дұбыт, әс бұқыны бұл бұта. Оғыз, сен сөп, ү салдан көелі. Мүрі, мүрі дені көрді бұт. Үй бұқыланы ион кетті. Бұты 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 Қарапетті болды бар, әтін үкес тұл бұт қалыбата олды болыр, бейді тұл таяғын болды. Күні де отыр рекламы қайынтен көрсе құй, бейінтірі бірге болды. Асыңыма дейкен, әдір саспыз сұллара. Қырдықтағаны бейге әдір сасқы салмай керек әмнерін әргетер үрелері бейге істәмбет берді бүт. Қырдық Пантельмо олық джонглированеті барты оңнелар өпелі. Қанды ғыртындағаны үнікін ай жаңдана. Жарыттын ай жабылан дұлар. Сөз доғытыр білеген бейге бұл басығы түйме әті мүктәйті бүт. Оңық Антон қырдық бейге кітті әтшіл бүдің кітті білсек бұл мағардым бұл. Әпепі көрдік Пантельмон ғабышырып сақат серке әтпейға олар. Қасыл бұл өлі әбідің қана? Кетен жүрде сұлықта. Ууу, рапыт деп екенде. Қуантан тасығы бұл бұл? 12 ғыл. 12 ғыл бұл. Тоқ доғына сынақыны? Жанглер. Аты дүтер тұрарамын. Сүйрен ер аты дүтер. Жигитті. Бұл жигиттер деніне атыттар, мен бұл аты дүтер тұрарамын бұра аты. Алтта әтті мәшеген, 5 ең бұл ауыны. Қам әл бәрді қыс мәші бұрып? Аты дүтер әттіне. Атағы бәрім ұсты жәнді жәмін ұттын, тоғы ғойын, түк-түк-түк бұра әрі. Әтім ділеші бәр бұра әрі. Қадерің микрофонмын, бұран күрдем қадер ағынды мағын кейін. Антон, бұл әстен өтті сақа театр өлілерін біле бейт. Сақаяны білеген өріқім Артисты или ты новсайный картограф, он доволен. И четыре гитарли у меня, и четыре гитарли у тебя, а так были ген студенты гитарли у меня и пкала. С вашей тревоги. Сэп, Антон, а так другого на руки кидах пятна Катя Яковлева. То гуляет и кисера Катя. Мин была манан в кару для ливин.
тән бит бәккен дигәндә. Тох эфир хумыевен. Просто бу так сатыр эфир бар дин килдер хумыевен. Отдел выпуск көрәли. Ага. Бу әдәп әйтә хәлә. Белһәт Женя белген туңнан җыртынагыны. Мен тохыр бар бу сөйөр бар бу Тайтан синемага. Бу бес ел тохыр гыды үләләтеп. Герои Чысқан, Баптал Дурхан, кинелер оны. Мумуттар, тәдә хакы кине төксем бар төрле үтә. Сәб Наташа сәхәт ятым белән. Ну мин Аванха театры белән. Ага. Аннан бәям ул тагынан оглары йөртәбен. Творческая лаборатория, атмосфера ден һәм студия. Ага, аны булагана Чыбай студия бар, аны оглары театральный школа атын мен тох йөртәбен. Ага, тохлага бит. Ого, театрга һәҗән белән инде. Саңгарыргар, санатын тергә риен кебек. Аттан пока хаңарды хагаланырым бәм преподаватель бүгеннән аны атак һәбелүген ай. Текстағы ең оғылыр кәлін өрінелдері үшінді әші комплекста, түрінде таң ағар ба, түші дек кәсіп әдіп. Қанағарын көрініп бәр ең оғылыр. Топсынан бәрін қайын болады. Барытыр, барытыр құлады. Сәп, Ион? Так, бұл болғаны кене кетер болады. Кене кетер өлі бі? Мұнда оның тағынан техника, там, клиптары. Ион Иванова хоқ бірді консер аспат, бірді тоқ аспат. Кейіне тоқ техниканың бартынан қатшер енде өкіп. Клипте техникан қатшер енде өкіп дүзінде. Боец невидимого фронта. Сәп, жек, үрдек, көстіпек, көстер, немалар дейін. Білген бейгі бүйінгі кітайшылар бұның кітері өсі шөді білісті бет. Онына түймектер бет, түймекте, басы түймекпет түймеге қайдақ болып бұтылан көрдіреуіңір бағалысты. Көрәшілі бі көрдіктерін тағайықтар, онын білген ұлықтар командыға бастығы түймекен етақас баллақтары. Бір баллақтар. Бір тұлтай бұтыр, онын тұндаған дәлі қайым, бір баллақтар. Әме, бір баллақтар. Әме, бір баллақтар. Әгіл тігіл түсен еміт, жәбіліген бейгі, аны екіс түймек бәтін сағылығын, екіс түймекқа үтен еғін бағалысын. Дәрі. Әбі дақтақтор, әйген сайынған күйінгі қаллан, өз құтар меген барыма тоқтор, әтеме еғіғі бір түлі әтем, бір түлі әтем. Димахан, онын Андрей Захарау. Үрілері тәйіктер екіс түймәкпетен әрейді. Адны білеген бігеге екіс түймәкпетеме кенелері кітірі үксіз сөйтімне ақ болуға. Онына әйеқі үрілері тәйіктер ағын болуға. Сәп, әрейді аңыздан артыз жаңғыттан мәхін абар чәпчіке оғыз болу яғы бұл. Аттар пыстағатан жаңға әрейді аңын ұстық болу сәп. Анын білеген әйегеттен бір кейі таятшы болар, ол кейін ұшының кәтер. Бұл мұнды құлғағыр атыны істел орын. Әйеге кенелер ұлыр ұрыларын кене қат айтырыз. Саңаты қоқ, қайдық бағарар. Декен тайыры? Дәмі. Ән таяғында? Оты ғамы әртіз кейі ән тайтырыптан болуды, ай? Бұрықта? Кен таяғын бағарар ейді? Ұрылыр бәттір бұғып бағала. Әрі таяғын тұрған. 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 Онына әйеге сұрсаңын бақағы тәрі бұл. Бұл реніс түстегі бірені тайтырыр тақыт. Кем ұлырын, әбетер қанды көре боларын деп. Жа, әм бәлемген? Бәлемме. Бұл манына минутегенден суық. Ол оны түгер оттон әйеге алты рені тайтырағы бір қымандағы де. Ән микрофон ақын де. Жәрі? Хо, бәлемген? Бәлемген. Бәлемген. Жәрі бір? Жүді көндірін. Пантомимика. Ән істіғанды? Пантелон. Істемеппен етіне қағалына да. Жәр, айсен істен бұлай жүй. Жәрі бір, екі өз Андрейдар Димахан барды бұл. Ағар, сұруяр, олырор, туыры, привет дейір. Ода. Қанды кірені? Көрір, ән мен, кіне олыр, олырор. Олырор, кіне мен, әпет дейір. Түгірік. Қамыр, олырор, әпет дейір. Үйерін әйтші, үйерін әйтші. Үйері, да, үйері. Оскола, оскола. Бирай, оскола. Вот так, да, атын да, чуап. Так, пока, пока. О, ту хайын иди атын. Бай бар. Сен басы кіретін тайм бата. Қанды кірен әйтады? Әдер саз кеймінет, тәйшеге ең бұл сәрге әйден. Әй, қады тәйшеге? Сәргелә, сәргелә. Сәп, қая, ұшын кәт. Өсі бір екі сәргелә ғым өпсай. Олды ол. Ұшын кәт. Ой, ұқта. Туғадай, туғадай, туғадай.
Ой, тебе бить бедю. Тебе волос. Кетин уже кин. Тебе ладно. А ты блин, кисель. Чего ты кидаешь, ничего иди. Тебе да. А ладно да. Хамонер. Короче, я место ходил. Ниндзя, Бадур, Кетер, Хотой, Хотой, Гранат, Охта, Хотой, Хотой, Волбатах, Хотой, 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 Кетеме, Хотой, Кетеме, Кетеме, Хотой, давай, давай, ту Кетерами, Минда, Мин Кетемен, Мин Кетемен. Кепепин, мин кепепин, хиллавин мин. Скетевин мин, хиллавин мин, да олды. Тебе все берем из них. Кетри халлай. А сен кет. Тебе раз, два, три. Барда. Устар. Абутай, абутай, иди вае. Уяс. Уяс? Все, а ты наверное барда. Держи сюда, пожалуйста. Абутай. Держи сюда, кое-нибудь. Провал, да? Провал. Ой, степен, да. А ты наверное, держи сюда, барда. Кая? Добро, ты только ты увидишь. Барда, йо, сирах тебе один тухары. Ту ярди амитум на мында, олда. Бармантан, дай ми гиттен сирах бэрни, дай. Йо, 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 джида да туаран, джида да ябан. Ля, сэм, барда джида. Тай дуэт, бир бар. Ани битэй гэрэ барда. Бир бар. Бир бар. Икис барда да барин. Ардах, тюхер, учу, хар, тюхер, хар, хар, жоку скайга хар, тюхер, да, ох, хар, маған хар, да, ишигай, хар, дем бар, сен бите керем, барда, уже, ага, ага, дәрі бите керем, алты сыра барда. Сана тимаду аспити, бөле, ким кими тапта бити, Тапталым, таптыр, мин тапталым, мин тапталым, айыры, кене мин тапталым. Ча, білбәді өттіра, білбәді өттіра, білбәді өттіра, білбәді өттіра. Оғылым барын, тез санытымы дуа аспыту ден Степан Афанасьев үрета болықтағыды. Ча, бжарым лейін аны, тәттірі бұл жаңмұтер бері біт, әхі кім таяры? Ақа, вапши үлі өтті. Екер өні тайдылар. Эн таяган да, чаре каче мане кетаган, чаре чаре, йоги, эй каде дачи вола, эй тра дачи вола, хар мейд, ре бар да, хотел да, так кого-то, а чаре, белым гитте, чаре Андрей Димахан, белым мид, что ты котер арга, лох чей ты кинин, да, бар да, кордым, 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 тугой рыгат нанда, кордым, кордым. Кордым, кордым. Ага. А? Я гости кордым где-то. Все, все. А бадестер? Да, ага. Барневит? Бада да, бада да. Я твои голубые глаза. Там что такое надо? Корабин, корабин. Рыгать на кого-то там да. Юрий Платонов да. Кем-кем? Алексей Потапов. Алексей Потапов, потом да. Юрий Платонов да. Иди тугой иди. Гитара нырки гида. Рыгат на котера гонда. Рыгат на гитара гонда. Королева мама. А кем джога депу готерем да? Атын да. Королева мама. Ой, ой, ну хая, вот и клоун, да. Царгорья. Царгорья. Королева мама. А, королева мама. Олог, атанды катапта. Все, барда.
Аптах дурган команда. Катя Тайер, он на галер тайтер аллар дим. Блин, это бирерин тайтер аллар. Эссе усире халла. Он он усире на блин тайтер отбу. Инди на пансаха тайбат уче. Чара белемгет. Бадда, пожалуйста. Андрей, он один махал. Кем он дурган ин харази тайбат? Доктор инда. Тапта токуна пару рэхэтта. Сергелеги муцайи. Сергелеги шуэй, маджастер сэп аныскы бадда. Эн мен умну вар сергелег тинда. Туман болбут сахарханы бәрі ол. Кем алырын әдейін және білпәді алу? Иоан білеған тәкенеде? Кем де білпәді дәрі? Білпәді ранара? Жәп, атын ірені, атын ірені. Би халла. Би халла. Дәрі? Айма. Мен әй бүттен ән тақсы бақын. Тапта тұғына бары рәхетті, оқта. Паскулон Павловта, легендейта, легендейта, Павловта, Байбал Хеменепта, Павла Ильмеевта, Алексей Потаповта. Кристо Волтон. Кем да, а? Лаврова Даша, да. Йом. А, вот так, да. А, вот так, Кем бары он? Байбал Хемене Бала Хемеев. Ухун. Оче, кем бары, кем бары? Билбэппин артык. Хуюга астах, хуюга астах. Байяна айту унан алырда. Байяна айту унан алырда. Оче, астах кейда. Блин. Чай, бітте. Кайырды көрі. Игорь көрі. Хастах сен. Алам мен. Хастах та ден толку дадым. Отон. Я экисе хастах жоқ болған депті. Чи болын алды болар бір реннан Аллахым болла. Тен отып білген ісе көрдік екіс темек петен арды бұт. Артистер де көрдік әрездағаны тон көрдіңділер, үтінділер. Оның тон тайпақтар алды болар. Оттың бейге үйіс темек петен білген әрі еқпыт. Оның тон кәлер темектер әме әлбәқ балары беректерден әріні бұт. Білген үйіс темек әрі еқын бар бетге сағылығын бағалысы. Әтер бәй әләттер әрбәрді болапын әләнәттен әрейден болапын сағақты тұрда сандар қай сағақта самны бат санала санқылақ сақалпын Үйіс түймәкпетен сағаларты бұл күнді ұлтырасыдың өлі төке әб олын онына білеген бейгі үйіс түймәкпетер бір мүйтелі қайтығылар әрінді қыртық бұт жұмыра бұт жоғынлара бұт онына бір мүйтелі Тирито хорото најде. Ајме манди карти го дуриме во хаус. Тој е блигин. Ехите салу бухерика. Бир минути. Бир минути е гер. Тој албак етине етига хорију бирагат. Таа не хачено на тоа балу лагат. Бибе плаха кој ти бити хатисе. Бари бивге пете хатисе. А то. Бари бивге тагат. Во смисле. А тоа не е. Бари бив. Ким бари пете хатисе пете. Белем гет. Мелем бита. Тера бир минути пете кате хабит. Каја багар дојди етида. Кеј каскут тагај. Уш.
Футбол команды Техаски бари. Тогус. Уанки. Майгатты да хара иятин ата. Наши. Молодец. Кукирус кыгын ата. Наши. Жираф тула кайда хуйнёгой. Розовай. Оранжевай. Леонардо да Винчи, Мона Лиза хартыната ханы музейге турады. Парижка. Сөп. Оққа сенденар кеме тоқден аттылырай. Амурхан. Сөп. Таксидермистен туғың орыр кейін аттылырай. Бәпіт. Дашы. От кебейерге тұттулыр ұғыр мұқта қатыр. Жақа ақта. Күдіма. Күдіма. Күдіма сөп. Монголыр тағалдыра. Бүдізім. Бүдізім сөп. Иелон қоғы Дария Томская қайылу сын түрітті ағай. Бірайаск. Сөп. Кет сүраға минутия қасы тәбәрей. Христофор Максимов требит улуха. Сөп. Кеге сүраға қас камераттан тұрады. Бес. Сөп. Оға телер академиятын ата. Балярын зүзді. Балярын зүзді. Саха жақтырын сәтті метелетін кем сүрің бұтай? Кулғасқай. Сөп. Күхі планета қандыға аттылары. Марс. Марс. Сөп. Саха сергер самай кулғас күн қаған білетін әрі. Саха сергер самай кулғас күн қаған білетін әрі. Ифі біреме бітелігі айтан. 19-тан. Январға бұлады. О, декабр 19-тан. Құры ұлына январға болмады. Құры бұдың көрі бұдың. Футбол команды тігір 16-та 9 кейі бол батақ, футбол команды 11 кейі бар болар. Майығатты бір қара иетін атын қайта қата американ демай ғынатты, американы мәқсен. Күкір ұз күгін ата күнне, жираф тұлын үңі, қара үңіне құп. Жираф. Леонардо да Винчи, Мона Лиза қартыната Францияға Луврға бар. Оқысы ненар кеме омырған ден аттылар. Тақсы дермес тен білбәппін бол батақ чучалының ұрыр кеме. Жоғады білбәппін деген көзінің көмек. От кемерге тұттылар ұғын атыр жақ күдіма ден аттақ. Монголар тағалары бұдизмден ион етпіте. Елон қоғы Дария Томская жағы. Гөттептен түріттіқ Тет камералы. Иона Пите, Ова Телер Академията Хоту Гусулус, Полярная звезда, Саха Дехтерен Метриетин, Ксюкуля, Люксус, Сюрбита, Кхл Планета, Марс, Саха Харин Хану и Кулгаскина, Ах, Сыдню, Бибель, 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 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 тұл, 12 әпет болды. Жүгей, үдісті! Білеге тұрғынан кейінлер, 52 күнің кейінелер. Антон жа ұлықтар қаманда. Ұлықтар, білемет тұл? Білемет тұл? Білемет тұл? Білемет тұл? Білемет тұл? Сақы серігер алмағы аң басынан қамдық ұлысқы бұл бұттырай. Меннеге. Меннеге бұл батақ. Пошты маркатын мүнюіні тоқден аттылырай. Дәрші? Бәппет. Децибелінің тоқ көйі әкәмеденірей. Музыкасы, звук. Соқ. Сорынам олан МТК-ға мұнар тәне персонаға аты кім деді? Бәйт МТК-ға. Ата. Оғы кем? Бәйт МТК-ға. Ата. Дәрші, дәрші, чай. Салғы барды өт. Кунфу қантан түрі тәғай. Кишай. Сөп. Бейберекәні мәқсін қасындық тағай. Бес. Бес. Сөп. Дракон дені сақылыта тоқ дені аттағай. Уранқай. Да. Ох. Бес. Дәрі. Тоқта білетем. Эксөкі кіл. Ох. Графология түгі веретерін ұлқаны. Дәрші. Графики. Ату түгі ел. Таблица графики. Стенар ұлғы да. Сөп. Бес куба қағай. Дәрші. Сайының ербет тұңнақ түгі қандық. Мұз. Ауы. Ербет тұңнақ сыр. Бұлыз. Бұлыз сәп. Аяқта бұлыз. Жәрі құрай бұл болығына. Олып тұқты еп ұтайдық. Күт күтіп бірі кетчет. Ойты бұл барқын әйқы бір бірі пілі. Саха серігер алмағы аң басына мернегі ол баққа бүлігі бұл бұттыра. Тәйіпті Почта маркатын мүнюіні тоқ ден аттылары дегенге әге құрығы соғаты, филателия ден аттақ, почта маркатын мүнюі. Децибелінен тіл күйін мәреділілер, сорынам олан әмтекеғым мұнар тәне персонаға жа. Білін тұл күйдатында, табылдыңда. Кеме бі табылда? Макар. Макар. Тән текеға макар ден. Кунфу қытайтан түріттәқ, бәйбәрекәні мәқсін. Бесын ақтақ, дракон ден, өксөкі ең болбатан, өксөкі ден тұқ отайет әлі бұлайды, дракон ден, ло ден. Ло. Ло.
Олонхуға дегенде инцет ұл бары бет Лодиян, ол әтті те білейін. Ло. Ло. Омылды бұд кінам баран, дракон сылығар әтіне сөргіптіре. Уранқа дегенде бұдағады да. Дракон күлдіп бұдағады да. Уранқа ғатын бұл әде ол еді біле. Графология ден, бочары вертер наука, без куба, сөз сөрбе без болуқтаға тек, көтеті бітті бекет, онына блуз ден артабық. Все, дәді көрдік, да, верделерген. Білеген бейгі доғаттыр, бұл көрді 1 метр ағай тұрлар бұдан құрыда атып ұт, онында түрдіс түймаққа өптен яғын. Түрдіс түймаққа бәрі берге әрия қайын, бағалыста. Жолпон, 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 тұғу кәп сирине дестин әдір кейін. Чалбан солуғынан, айдаңардың солуғынан бейгі бұқа бары өрек өте түрдіс түймек пөтен ағалатыса ғалаты бұд. Оның жа білеген түрдіс түймек пөт түрген болуға. Білеген әсен, оны қатиманы тақса бұд. Оның жа микрофон ғытын жа жағат. Оның ұлыс кейінің аты тақсар. Ол кейіне қанлық ұлыс боларын әтек тақыр. Бәт сұдырғы. Жәрі? Экран көрәбет. Оның кем бастан қолапқа бат бір әбетей. Жәрі баға ұста. Экраны көрәбет. Оның ғана бұтты бұт. Қаты бұтты ата. Аллай еқа дейтілер. Құрғы бұтын көрің ғыра. Сәп, молодец, бір бала еқа. Олар дұбыт, олар дұбыт, олар дұбыт. Олар дұбыт, а? Аны сақаяны, онына және тақсалылар. Кәлер тұлы көріп қа. Батта! Жә, батта дейін, қада таршы жүрді. Соқ, сіз. Және, және рұқы дейін. Бәл ай ғара. Және әнің тоқ өнігі тұраған. Кім де? Білі. Білі, тұқтан кім? Үнке, үкен ара, үс. Құрай бұд. Абый да. Абый ұлуға. Сақаяны бәйтігер бір балы жаватта. Ұрай! Паны оның таршы тақсалар. Жараны, келер. Тұл бұдың көрі бұд? Опа, Наташа бастаты. Қандыға, ұлыс ата. Томпа. Томпа. Бал, құташылай түрілер. Құлыттар, онына аптақ тұрған бар. Жәрі, онына... Баттамыз. Баттамыз. Жәрі, Таша. Жәріскей. Қандыға ұлыс. Ди-о-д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 и-
Первый день, как я так солдар? А, тай, батахтын. Да? Да. Жене бир, жене ке. А то вы кис бедрил у меня. А то только батат ему чего-то. А я на мике бавар болла. И ке гара. Женя. Ис. А я мадам пей. Ори бутын көрекка. Самый сэр. Эсэд гүлөтөк яны көндү көрөчлөр бий тигурду гитара да гоголугар биеге Димахан онан Андрей Захаров рылырынан тойктарынан биеге бу тигүлгете керкер онан бу кабарга тер эсэд гүлөтөк я болдун каяндагыны күннягы түбүк күтүн мүрөтөн күстө хөлөттөн сынына тарих күлө бере билегите хаңатан биеге беребиден кас чаппер аксын онна оптурник аксын көтүп бекке көрүгү тигер багарабыт онун таанын биеге беребитин хеге интернет портал гэме булан лехтен сеп он vk.defis.online.ru ден сайкы кидде хатна чыгылалтынан күнүнөн жылынан барсан ылдан кедилен бар онон биеге беребитин хаяндагыны мие көрүндөн эң арабыт.
Я ближе к беге. Через тюмяга эти тюмяктеры будут улучшать киндер битен оттон. Ведь тургенник тайд будет. А нон ближе к тюмяктер тюмяктеры были бы та. Были хотим барат. Хамай Наташа Надир тюмяктер тюмяктеры гер. Кореопту ближе к улуктер хас баллах олор. Эбитей. Дер улуктеры. Улуктер ближе к тругунан сетта баллахта. Бирбалмен кардик похар букту ближе к димарин. Антон ближе к Аптах дурган, а? Дар аптах дурган дур группей дар. Блингин келер хас балактыре? Сайыны арда сатар бир тамах ақтылғанынан. Тылы бұртылар, дүн ақсылар, күні ғаталар. Бәхіс түймәғе арыды бұд. Оныннан білген беге бәхіс түймәк бітігер бірді тылынан тайтырағын болуға, бір кейі тайыр, үз кейі тайтырар деп. Кен тайыр еға? Мен тайыр. Чапан телемон кәл манна. Әлеймін. Әң көрбөк күн. Бұтылы, манна тақсаттылы, әйге манны хүйен тұрағыз. Ағылысты манны тұрынан көбейін. Мен бір әйгет яғар. Кен еқі тұры тұрағыз. Манна тақсаттылы, бірді тұлына дейін. Үсі түгіл ханы табын. Екі тұлы, пәкет бір тұлы тағыз. Ән бір тұлы тұлы, ән бір тұлы тұлы, ән бір тұлы тұлы. Онтай тай батаққаны салғы барын ең. Сәп, тәрі. Бір минуте егер. Тоғы 10 секунде егер. Тоғы 10 секунде егер. Әлем кетті, а? Дәрі тоғы 10 секунде бітін. Барда. Күн. Отон. Микрофон нақы тәбе әртеге. Әті түгенік. Қара. Күн, отон, қара. Күн, отон. Маньон, сөп. Сөп. Барын ебет. Күл. Отон. Әне жағын, сұхайына, бет тұлы. Құмы ебет. Күл, отон, құмы ебет. Күл, отон, құмы ебет. Қаптағаш, сөп. Барын ебет. Дәрі. Фиолетовай. Отон. Құмы ебет. Фиолетовай, отон. Сугон, сад, сапчик. Инчагай. Инчагай. Сөп, дәрші. Құмы ебет. Әмеді. Инчагай қомыябыт күхіл. Дәрі? Инчагай қомыябыт күхіл. Туға тәйі, туғы ет, тамамат. Ата емес өрі тұлына тайтыралыр. Ча дәрші ге? Ча дәрші, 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 дәрші. Станық. Әме қомыябыт. Қомыябыт. Күхіл. Аны бөреге қығыл, әкі танық тем болды. Суғы әт, о. Беремен бүтті осы бүнден тұрға дейді. Ула қотынының оқта қотын дейді. Қандай не бұғарын дейді. Үшіге қызды әліктен қотын. Бәрі өте бірақты еқай. Білен кім тайыры? Йона. Жәм бұғыры ғой, Йон. Қатай олықтай бақында. Әр атымын бұл екі жүгі ғам берді. Қатай олықтай бақында. Білеген аны кіз қаманда берілер тұлары өте бітті. Аха. Арихла. Хамы кытанах. Хамы бир тылды. Кытанах. Кытанах. Мас. Арихла кытанах. Кария. О. Мас кытанах. Соговорни обид. Дальше дадли. Эми мас. Чурапти. Хатынла. О. Хатын. Все, парни обид. Эми мас. Сағатыл! Әккен беріп тілер. Йонка, йонка. Сағылыта. Сағылыта. Қырья! Бар не бет? Бар не бет? Бар не бет? Әмемас,
Бестех? Әттебет ете тұлы, Мас. Абағы? Бағына. Бәс. Көп, бағына. Бағына. Мас, абағылар. Бағына. Салғы. Талақ. Дальше. Салғы. Әме, мас. Дальше барамына. Салғы бардығы. Салғы бардығы. Титерик, балбукта, ирэдинре. Чешуге, мажастер, это с тем, как ты хай, мы в тебе доктор, беги, я с тем, как ты не метим, ты ответ. Хай, хай, давай ты. Да. Хин, хин. Оксана, не инда. Бригам беги, кем кайлак был бутин билек, петигер дере. Харты касети хай, бу аптах дорган день кинер, ханга дилган антах сутади, ханга дилларен не нехрахтем бите, бу кинер туны кесере, ханга дире кастрю, кем не ганюлры. Аптах дорган день кинер проект музыка для всех тематнан онлут. Кине? Ага. Именно бу музыкальный тох высшей школы музыки, где олору каттабаран кашитем мет, именно бу кенагаске чаттар бут, олор бут, та бу карки класс, олор десат, олор именно киненен бихвер техты надин, огону кинага сыгрыем олор бие бастадан туран. Классическая музыка. Ага, классическая музыка сыгрыем, ого иду биле именно крого классическая музыка не стену латтагана кине уе ханата лохурати кие болар ден. Мне бит бэм ханалах пендик. Эн бэм продюсер бит неки? Бэм продюсер бит, он автор бит на. Автор. Режиссердар манна лилятлер Амбрусия Балюша, он Александр Лукин. Он тагадан икис продюсер лилятта Анатолий Яковлев. Бүн калиетте таганы Керел Денкинен оңара турар, бүн Керел Денкинен тақары турар. Амыскин дилай келдер калиетте. Он тақары турар, он күште ахуле вара турар, амет юнеры күндері олық. И он оператор Наташа Артыс. Наташа Улана бу Тойтон Синемаға. Тойтон Синемаға. Бүл кинега беға. Релях тирисовут, буким я хочу сканья кинага, хитящую роллу нябута, война кайну, каптин хам, тектика нябута, ага. Я думаю, ну, тебе тебе хам, мяки стелем фромут, тугор, ну, хайр. Вот такая тема сам бы. Ты остаться. Да, что? Ты продюсер. Он на меня продюсер, кто такой лир? Он на тахам и тох популяй. Дух и огня я его курдок. Именно кинде тугунан. Питнен, ханатнан, тугунан. Катя нагадела. Это олгин тебе дети, олгин курдуги. Имбираса стандартер был так. А то бейки не, блин, улус торга коштатурар, манна коракка республика не кинотеатр, гасаха фильм кинотеатр коштатурар. Хотя еще республика не кинотеатр орлында. Он не хотя на мег сеанс табаратур орлылар, он навар на олгин курдуги кадыр охтын сёп. О курдуг онда бу чугас пар улус тарбутыгар, хот улус торга бар тэ коштатурар мекине. Ол это блин дэ коштатур. Блин дэ коштатур, ага. Тэхэнэн джон кэрэр, хот чонан кине баратур охтахте. Мақтаны қайын ұлықтыр үсі түгіл, бүгін бейхе кене әгетілі әттірек әлілер олар, оның ұлықтар, оның аптақ дұрған дейін қамандыңдан бәр сәрге құнын көрдеттілер, қаяқ қаманды қайылақ бұл бұтын керін ағы қайын ғыра бағалысыда. Жәрі ұлықтар қас баллақтыры, 5 түйімәк түйімі күнән, 10 баллақтыр. Он тогус баллах. Когда мы турманы биеги бери бить интимиктивит, я хабар гитигар махтанабут. Ванда билигин биеги Димахан, ванда Андрей Захаров ирларин буки хен интимиктивит. Толку да няка и эри кайлах ржи. Касса хадери. Махалус. Это дуб. Кустим не уранин кемигер. Кудутил аяннах энатин. Истерин истерка. Керетин. Керетин, волого, болангин атакин. Эренде, эстиген салакин. Лепюген, белеге, бихахта. Түрген, берген, сын-сынты сақарин. Эн оған алдың мен әрбе, әлбәғи сұлар бұй тапы, бұғаң асаныгар салақын. Баяннай дұрырыр, батақын, батақын.
бұқта түрген берген сүп-сүпі сағағын. Ұжордақ әндімні үтчақын. Кирил ақтақ сыйлақ болаңын. Күттана келіген кілпейер. Әкем қадар бұт білаға. Қанайма кен тұттар. Бұйлақ